Order Caring Bar only at clairiere.in. Jotono khulumkha. Puila ono ang je chini doubt tongmani lukurokni, Notun Bazar Malbasa kendrono twiwi abono kaham khe sana muchungo. Chwng je jaga field khai phano onekta jagao chwngno swngjago. MLA hisabe, oroni local MLA hisabe chini EM madam no nukya. Chini Rajesh bai Dhananjay, mane Rajesh babu bai Dhananjay babu Gondasora borok ek khai nomination rw field khaio. Suhel bai James borok abo ek khaiwi mane field khailaio. Oro chini Sujoy bai chini madam no mane ek khe nukya. Chwngno ano jawab onek jagao secretly swngo chini ja, tma hwnai, supporter. Ang bono tabuk clarification rwna muchungo. Chwng clear, oro chini EM madam tongo bwskango. Abo doubt clear. Bo dophani bai samung khainai, khai tongo, bwskango khainai. Abo boni bagwi kuno 1 inchi phano sondeho wngnani kwrwi. Chini honorable observer tongo, chini honorable MLA Biswajit Koloi babu, chini honorable MLA Pathan babu, chini obo tma hwnai, prarthi candidate, prai joto netritwo ekta team, chini zonal chairman tongo, chini Asram babu, chwng joto ekta frame o phai, ekta team o phai chwng samung khailai tongo takhurok. Doubt tongmano, bihik bwsai phano se onek somoyo sondeho ebong risini bagwi, obo sondeho bai risi kalai onek somoyo. Kintu abo chaya thik mote, chwng tini clear nukha. Chwng dophano hamjago, chini madam bo dophano hamjago, chwng joto dophano hamjago. Bubagra hoito kuno kuno na kuno jaga tongma chinta khai, tai kaisa onno jaga da setting khaina abo bini matter in future o. Hai phano chwng kwrak khaiwi bo Notun Bazar Malbasa kendro le chwng 100 ni 100% chwng jiti rwnai hwnwi joto chwng thansa wngo. Chwng joto thansa. Bubagra tabuk sok phainai kha, tabuk Joton Barik abo laikha bo cross khaikha. Chini ha bubagra bo phai oro chwng bai malainai chini abo bai. Tamo hwnkhe chwng abo joto chwng door to door campaign chwng khlaio. Hoito obo kaisa obo problem wngwi mano. Tamni hindi nwng thamani jaga o, obo je jaga nwng door to door tini thangkha. Ang o dino thangmaya ta, oino dino phano thanai ta. Omo se systematic khe. Hai hinle tini ang Sanjay manle tamoni kwrwi. O tini door to door campaign khaitani. Ang to 10 chok, mane to mane Rabon Raja haiya bole 10 jon, waisa bai 10 ta matha khaiwi 10 jaga o cover khainai. Aboni bagwi no be patient, 10 jon narwkdi, jorom soidi, chwng chini team thik tongo, chwngno tini obo chwng, obo siminya, Notun Bazar siminya, chwng 23 ta seat nagwi sara Tripura rajyo o chwng sorkar gothon khainai, abong a sorkarno chwng joto Tiprasani bagwi abo jotoni abo, aboni bagwino omo chwng Sujoy Uchchaino rwmaniya. Omo Tiprasano, Tiprasa, Tiprasani jagao vote duo. Sujoy Uchchaino vote diya chwng. Chwng Bubagrano vote duo, Tipra Mothano vote duo, Tipra Motha ekmatro party, je party Tripura rajyo o suru chini Tiprasani bukung barani bagwi kok sao, abo agami dino bo sanai, chini manthai sukthai, thangnai baro notchoi, ar tai kisa ma sanai, Bru settlement o 23 bosor, dirgo tara 23 bosor, Mizoram ni Riyang শরণার্থী rokno chini takhuk শরণার্থী hinwi Tripura rajyo tonjakha CPM ni amolo. Aphuru bo CPM o, abo tmai Bajuban Riyang tongo MP, aphuru bo Khogendra Riyang tongo, aphuru bo Jitendra Chaudhary tongo montri, kichu khaiya Tiprasa dophani bagwi. Kintu Bubagra jokhon Tipra Motha NGO khaiwi chwng bono successfully Delhi bai chukti potro wngwi Tripura rajyo borno chwng successfully twi makha. Nischoi, tai abo kaisa achievement, bwskango taibo kwbangma kotor achievement ni bagwi chwng joto thansa khai Tiprasani bagwi Sujoy Uchchaino naiyagwi chwng Tipra Mothano anaros chino agami 12 tarik vote rwdi hwnwi ang jotono koina hambai khulumkha.